Bonsoir, c'est Aglaé et Colin pour le festival Quartier du Livre. Alors j'espère que le direct marche et que je suis bien en direct sur la page du festival Quartier du Livre. Je vais attendre un petit peu le temps que les gens se connectent avant de commencer. Euh, Tout d'abord, je suis très heureuse de pouvoir participer cette année au festival Quartier du Livre qui d'habitude se déroule à la mairie du 5e arrondissement. Mais cette année, ce sera derrière nos écrans et c'est pourquoi je vais essayer et tenter de vous proposer un apéritif poétique à travers la lecture de différents poèmes. Et je vais commencer avec un poème extrait de mon recueil Les Vagues, paru en octobre 2019 aux éditions du Mont-Hellé. C'est un poème qui a été écrit à 15 ans. Et il a été notamment lauréat également pour le concours Poésie en liberté en 2017, qui est maintenant une famille. Donc c'est pour ça qu'il est très symbolique et que j'ai envie de le lire ce soir. Voilà, donc je vais commencer avec les bicoques. Sédentaire, j'ai soufflé, tu as hurlé, nos esprits ont tangué. Les horloges se sont évaporées, tes yeux ont saigné des torrents de larmes. Le temps s'est dilaté, étiré jusqu'à ne plus pouvoir nous faire avancer. À l'aube, le monde a chaviré. Course effrénée, je n'ai pas eu la force de te rattraper. La nuit nous a arraché l'âge des sensations, le confort de l'égoïsme. J'ai dû choisir entre la vie et les chimères clandestines. Je me suis dit qu'il me fallait explorer les insolents et naïfs sentiments de la liberté, délaisser les galaxies et les fantasmes des lèvres pulpeuses et conquises. J'ai voulu goûter à l'impuissance, à l'orgueil des chemins frauduleux. J'ai voulu abandonner la torpeur des voyages et l'odeur amère du shit qu'on fume dans les garages. Tout est devenu réalité, j'ai réussi à décrocher un sourire. J'ai engendré de la poésie, vomi des mots borgnes. Tu as commencé à fréquenter des lieux malfamés, croyant fuir la peur, la terreur et les nuits blanches. J'étais vide. La fumée qui finissait avec les restes de ma mélancolie avait pour rôle une amnésie incurable. Ma mémoire était brouillée par la brume des soirées grises. J'oubliais mes démons, la distance et la saveur des mystères de ton silence. Solitaire. On croyait pouvoir éprouver nos âmes, s'éclipser la nuit, abandonner aux portes des avions les plaies qui nous tiraillent. On pensait refaire nos comptes et planquer la tristesse des années mortes. Hélas, la tension est montée. Tu as dégringolé, je ne t'ai même pas regardé. La mer dans ton regard m'avait déjà emporté au large. Le vent avait dévasté la moitié de la côte. J'ai su que tout allait changer. J'ai cherché à t'échapper, tes griffes m'effrayaient, ta douceur m'enivrait. Les poumons amples, tu m'as embrassée, dévorée tout entière. La vie est ailleurs. Je suis partie. Les espaces infinis nous ont finalement absorbés. La tendresse s'est estompée. J'ai juré ma mort. Tu m'as donné la tienne. Voilà. Donc ça, c'était pour le premier poème issu du recueil. Et dans un deuxième temps, euh, pour changer de la longueur et des longs vers, je vous propose un haïku qui est aussi dans le recueil et qui s'intitule Automne. Après les soupirs, noisetiers et merveilles se sont estompés. Voilà, un très court petit haïku. Et dans un troisième temps, un dernier poème pour ce qui concerne le recueil. C'est un poème sur les migrants. Voilà. Et puis qui rentre aussi un peu dans le contexte actuel. Et j'ai souhaité le lire parce que je trouve que c'est important actuellement. Voilà. Il s'appelle Flux. Le globe dans mon ventre. J'ai l'impression que tu m'arraches les entrailles. Tes mots lames, larmes. L'étreinte dans mes yeux, je n'ai pas le courage de peser l'horreur.
L'âme en peine, la Libye comme terreur. C'est ma peau qui te fait peur? Abruti. Sur son lit de mort, la Méditerranée navigue entre les cadavres. La pêche aux esclaves. C'est ma foi qui te dérange? J'ai rongé mes ongles jusqu'au sang. Le choc. Comment peux-tu te permettre de devenir sourd-muet? Entaille à ton principe de royaliste la France comme puissance de ton saint nombrilisme. Tâchez la règle de l'égoïsme. Le bateau s'est cassé ou dégonflé, imagé au théâtre, réalité par cordes vocales. Jelinek et la marée haute. L'affreux et les aveuglés. À quelle époque vit-on déjà? Le temps des mirages, du mal et des chimères clandestines. Pourquoi crier la torpeur? L'éponge sentimentale ou la prison? Ce n'est pas un choix d'hurler au monde qu'un homme a été vendu pour 400 €. Il y a une raison à tes blessures. Si tu t'obstines à vouloir boire, attends-toi à te faire battre d'abord. Tout se paye, n'est-ce pas? Même Satan a monté son marché, c'est la concurrence du mal à toute épreuve. Tu es pour le plus offrant. La gloire de peindre ses mains de ton sang. Ouvre les yeux, tu n'y connais rien. C'est malheureux, miséreux, et ça empeste le mange-mort. Bourreau de mon corps, quand cesseras-tu d'être obnubilé par ton ombre? Quand cesseras-tu d'écrire la maladie des mots? Voilà, un petit poème énervé. Et puis, maintenant j'aimerais vous proposer un poème qui a été écrit à l'aube de mes 20 ans. Les autres ont été écrits entre 15 ans et 17 ans. 18 ans même, oui. Et celui-là, je l'ai terminé pendant le confinement. Voilà, il s'appelle Fauve. Et c'est une première. Il y a eu des mots châteaux de sable, à jambes qui tanguent et bras ballants. Il y a eu des mots couchés sur la plage, attendris, à plat ventre mais soumis. Des mots avalanches sur ton corps émotion, comme une secousse, comme un frisson. Il y a eu des mots qui condamnaient, hurlaient, luttaient et s'échouaient sur ta peau-lait. À l'orée d'un mirage, la lumière fut. La poésie prenait le large et le silence fauve condamna l'aube. Il y eut le vide, la plaine insondable, puis la mélancolie des paysages. Le ciel carbone devint tendresse abyssale. 20 années, sanglotantes et boudinées, entre les lignes coincées, à travers un regard fusillé. À pas muet, le temps décida de se retirer. Le lit était défait, il régnait en secret la mélasse mélangée à d'insolents sentiments. 20 années, chagrinée et révoltée, sur la langue écorchée face à ton ombre terrorisée, et le silence fauve continuait de condamner l'aube. Il y eut des mots qui ne savaient plus parler, des mots soleil aux lunes amères, météo, lame et flamme et faux. Il y eut des mots au sang vampirisé, aux maladresses zébrées, qui tenaient bon, qui résistaient. Des mots courage et lové entre les pages. Il y eut le vent tempête qui s'agitait et se jetait sur l'horizon ridé, avec violence, avec remous. Il y eut la Marjolaine, le Benjoin et les navires, qui s'amusaient à chatouiller les mots gras et trop sucrés. Femme à faim, les mots en sont venus aux mains. Combat de porcelaine fendue, l'affection s'est troublée, j'ai vu. La chair arrachée, le crâne ouvert, les rêves ont saigné à l'envers, la tête en bas, les dents serrées. Les freins ont crissé, la porte s'est fermée. Les mots se sont mutilés l'avant-bras, comme des martyrs, la croix gravée comme proie. Soudain je bus, les mots comme une bouteille haineuse, entassés, refoulés, détritus. Mégot, placebo, à fleur de mots, subitement il y eut les phrases bibliques, versets camés, idylliques. Le monde se tut, sans son, sangla. Et l'aumône à l'angoisse survivance, avec prouesse, avec gloire, jouait à la putain sur les trottoirs. Il y eut la guerre. Quelques mots sauveurs, appris par cœur, pour panser les plaies, balayer les jardins, les bosquets.
les pas de porte ravagés, avec des sourires crevés au couteau, avec des corps marqués au fer, la langue des enfers et l'atmosphère comme lumière mortifiée qui s'enterre. Et toi, devant ce même tableau, plein de mots qui bourdonnent, qui assomment, et toi, qui me reconnais, février, centre Pompidou, nous, muets. Il y eut la dépression au choc émotionnel, toi devant le tableau, comme poésie silencieuse, l'être abasourdi, le ventre pour hypnose, ravage et rivage. Il y a eu tes mots. Voilà. Et puis pour nous faire rêver, en ces temps de confinement, de déconfinement, d'incertitude, j'ai écrit un poème à mes grands-parents pour célébrer les souvenirs de l'enfance et pour émettre les souhaits aussi du futur. Voilà, donc il s'appelle Souhait et je vais vous le lire ce soir. Je l'aurais seulement envoyé par écrit, mais il n'a jamais été lu à l'oral. Voilà. Pour la rue du Nord et la petite rue des ancêtres. On ira rire sous les draps de poussière, manger les pâtisseries de grand-mère, se lécher les doigts de sucre et de soleil. On ira flâner sur les terrasses pleines avec nos robes liberté, avec nos mouchoirs en dentelle et de la crème et mon lit frais. La canicule colmarienne, des photographies dans le salon, les boiseries blanches, un reflet pour le miroir piqué, retrouver la maison mère de l'été. L'étage secret murmure quelques souvenirs projetés. Les 13 sièges dans la pièce cinéma, l'un déchiré, l'autre joyeux une fois comblé. Les ombres vacillent, on perçoit la douceur des sentiments dans la cuisine, mamie qui chante, grand-père qui lit, et la tendresse, et le café gourmand. Le portail bleu, l'orage qui gronde, puis le bourdon. Mes pieds sur les tuiles chaudes. Des roses pour les amis et des caresses pour les amours. Nos petits déjeuners dans la cour, le matin lorsque la ville encore endormie témoigne d'un ciel tiède et baroque. On ira souffler le vent, avec nos sourires étourdis, avec nos peines bienveillantes, le fauteuil rouge que j'aime tant, la tisane des soirs fatigués et insolents. On ira épier les oiseaux, admirer le camélia qui pousse dans le silence et sur la mousse, l'escalier qui craque, l'urgence de la fumée, la cheminée, le pendule puis tapotant. On ira maudire les heures qui défilent et qui courent à la surface de nos jours, inondées, la cave débordée, les bouteilles de rouge ou de blanc et nos moments d'ivresse félicités. Et tu auras le visage saison, radieux d'existence, les yeux plissés par la joie, réminiscence, les doigts qui transpirent sur le piano, nos morceaux à 4 mains de fête, tes doigts de fée, le cœur comme un mât de voilier qui tangue et qui clame à la mer des mots réconfortants. Les pas semés, 3 roues du vélo couché, des confidences échangées, hasardeuses, pianissimo dans la chambre enchantée. Nos épaules baignées par l'horizon chaleur, et les nuits brûlantes à l'ombre des vignes juillet. Tes bras comme un pays, les enfants sages, voix enthousiaste, quelques chants, quelques notes, pour la valse qui s'épanouit, Coppelia, nos paupières d'émail, la radio qui grésille, tes médicaments sur le banc, puis quelques plantes qui combattent les éclats. On ira croquer les abricots dans le panier, ronds, la chair pulpeuse et pleine, puis bénir nos réconciliations à la fenêtre. Il y aura des couleurs qui s'animeront, le psaume basalte sur la place cathédrale, des plats qui s'embrasseront sur la table, un bouquet des petits trésors étalés. Et toi, qui aimes l'humanité, chaleureuse bonté, la compassion de tes repos charités. Voilà, pour ma grand-mère et mon grand-père. Et comme il nous reste un petit peu de temps, je vais revenir au recueil. Et je vous propose une dernière lecture
C'est le premier poème du recueil et je vais vous montrer l'illustration qui est d'Oscar Bietri. Donc c'est Les Vagues. Voilà, et ça c'est la première illustration du recueil qui illustre le poème Fille. La poésie des sommets, la montagne et tes lèvres enneigées. Ton prénom comme dentelle de l'écho. À travers un murmure, le son de ta peau caresse mon visage, mes pores se dilatent. J'ai les pupilles qui explosent, le feu d'artifice. Je crois qu'au coin d'une rue on célèbre ta présence. L'amour sage, au bon endroit, au bon moment. L'élu des matins doux, la peur grandiloquente et injustifiée. Mes émotions comme une constellation d'ivresse. Le contraste des heures lentes et la poésie de l'instant. Un toi qui devient moi. La reine et la reine, la fille et la fille. L'amoureuse double. Entends-tu la pluie sur mes joues? J'ai les larmes lourdes, un épiderme qui se frigorifie à l'air du temps. Voudrais-tu m'accorder une danse? Une simple balade sur le sable l'après-midi lorsque la maison calme regarde les vagues bercer le rivage. Dans un flottement, les vents marins, salés et amers, lèchent nos visages. Une mouette survole l'étendue bleue, ton corps et tes cheveux. Le bruit de la marée. J'ai ramassé un coquillage. Tu disais entendre le battement d'un cœur à l'intérieur. L'être et la vie infinie. Les bras de mer se déchirent au paysage. Il pleut et tu n'es plus là. La fenêtre pleure. Le village s'endort. Et puis, un cri d'oiseau. Le bonheur est malheureux lorsque tu t'éloignes. La chambre est vide, rien. Seulement le goût de ton rire comme un lustre accroché au plafond blanc. J'ai laissé le son de ta voix habiller les murs, le parquet craque sous mes pas et l'envie me prend parfois de déchirer les draps. Le fauteuil rouge se joue de moi. Il me nargue, mais je te dessine. La respiration s'apaise, pourtant mes mains tremblent, j'ai les veines qui se diluent à l'encre de la page. L'esprit mimétique, l'idée en osmose, mon souffle chaud te cherche. La sueur perle sur mon front. L'odeur entre en résonance avec le parfum de la pièce. Jeté à l'œil, puis j'ai chaud. Le vent s'énerve et les volets claquent. Le sifflement annonce la tempête. Il pleut ce soir et j'ai pensé t'apercevoir dans le reflet des flaques. Comme une ombre mouvante dans l'eau, tes yeux brodés aux cordes de la pluie. La plage comme souvenir des mots, se baigner et te rêver. Un battement de cils et l'horizon rougit. Écrire ton geste, ta posture, t'écrire et te raturer. Le poème des mains, la danse des doigts, effleurer le piano. La musique te rend idyllique, comme un voyage sur les nuages. Le miroir des sentiments, ton naturel m'émeut. Je dérive et le large devient plus grand. C'est le ravin des malicieux, le gouffre des amoureux. Ici, les secondes sont une lente agonie. La terre est ta bouche. L'esthétique devient bénéfique, ta nuque, essentielle. Ta respiration contre mon buste, une prouesse. L'orgasme des soirs gris, le plaisir admirable, et ton portrait là, tel un chef-d'œuvre, tel un trophée. Vive, pure et belle, la femme folie, la flamme d'une bougie. Le monde se met entre parenthèses. La volupté des sens gagne du terrain. J'aime être avec toi, dans toi. C'est une bulle silencieuse où seul le sourire soleil coincé dans un regard a le droit de vivre. Voilà! J'ai donc terminé avec la lecture de ces quelques poèmes. Je souhaite vraiment remercier les organisateurs du festival ainsi que Mathias Vincenot pour l'invitation et le soutien inconditionnel de Julie, mon éditrice, donc les éditions du Mont-Hellé, pour ce magnifique recueil qui est disponible sur le site. Et ce serait très chouette de pouvoir soutenir la maison. Voilà, donc on mettra les liens en dessous du live.
Je vous souhaite une très très belle soirée. Merci de m'avoir écouté et au plaisir de relire des poèmes ou d'échanger autour de cela. Voilà, merci, au revoir.